Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Ног ахуыргӕнӕн чиныджы хъомӕ уа Ирыстоны дыууӕ хайы истори дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд, чиныгыл чи кусы, уыцы ахуыргӕндтимӕ. Бафыст ӕрцыд бадзырд. Парти Иугонд Ирыстон ӕххуыс кӕндзӕн, хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фондӕн. Цымыдисон уроктӕ ӕмӕ конкурстӕ. Дыууадӕсӕм скъолайы банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий фембӕлд компани БТК Группы сӕргълӕууӕг Болойты Таймуразимӕ. Дзырд цыд Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппары куысты фӕдыл. Президенты пресс-нымӕрдар куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта фабрикӕйы социалон нысаниуӕг, кӕцы у республикӕйы иууыл стырдӕр куыстуат. Болоты Таймураз та куыд банысан кодта, афтӕмӕй фабрикӕ кусы штатон режимы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуаты разлӕууӕг хӕстӕ сты йӕ хӕрдзты фӕкъаддӕр ӕмӕ кондадон рауагъдад фӕфылдӕр кӕнын. Президенты пресс-нымӕрдар Гасситы Динамо куыд загъта, афтӕмӕй Бибылты Анатолий банысан кодта фембӕлд кӕй рауад фӕстиуӕгджын. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд нӕ республикӕйы историйы ахуыргӕнӕн чиныгыл цы ахуыргӕндтӕ кусы, уыдонимӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ чиныг цӕттӕ хъуамӕ уыдаид цалдӕр азы размӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныкъуылымпы. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕм ноджыдӕр бахӕссын хъӕуы Ирыстоны дыууӕ хайы историон цауты дӕр. Республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Ирыстоны историйы ног чиныг, загъта Бибылты Анатоли ахуыргонд историктимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы, кӕцытӕ кусынц ног ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыныл. Ног чиныг рауадзыныл куыст цӕуы дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ ныддаргъ цалдӕр азы дӕргъы. Фарон ма дзырд цыд, ома ног чиныгӕй ахуыр райдайдзысты 2007 азы сентябры ног ахуыры азӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ фӕмӕнг, чиныг нӕ бацӕттӕ ис кӕронмӕ. То, что нам нужна книга «История Осетии», это абсолютно всем ясно. Алчидӕр ӕмбары уыцы чиныг нӕ хъӕуы. Иугӕрӕйдзонӕмӕ куыдз цӕуы, фӕлӕ куыдз кӕйонг басыди, сымах хъӕуы саразын, кӕй хъӕуы фӕхойын сытыхтӕ, фӕхонын сытыхтӕ ма хъӕуы ӕрбаиу кӕнын, кӕй ма хъӕуы, кӕмӕн ма хъӕуы зӕгъын, кӕсы ахуыргондӕн ма хъӕуы зӕгъын, цӕмӕй мах зӕгъӕм, мӕнӕн йӕ куыст кӕронмӕ ссӕуы ӕмӕ кӕронмӕ ссӕуы. Президентӕн хыгъдлӕвӕрд ӕрцыд, цы стадийыл ис чиныг рауадзыны куыст. Чиныджы текст ныридӕгӕн у цӕттӕ, дихгонд ӕрцыд цыппар хайыл, историйы этаптӕм гӕсгӕ. Алкӕцы историк дӕр ныффыста, цы хай йын бахӕсгонд ӕрцыд, уый. Фӕлӕ ма рахастӕуыд уынаффӕ чиныгмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Встретил вот здесь момент, который связан с видеопрограммой. Значит, текстовка, потом идут вопросы к текстовке. Уыдон дӕр сарӕзтам. Эрен, мӕнӕ окончательный вариант мӕнӕ мӕ къухи, мӕнӕ гай. Нашла уже набран его в типографии в идеале. И она ждет от нас с исправлением или дополнительно еще ко всему тому, что мы исправили. Сейчас ко всем тематическим этим поставлены вопросы. Есть хрестоматийный материал тоже. Фарстыл уынаффӕгӕнгӕ президент йӕ хъус аздӕхта цас раст у Ирыстоны историйы ног чиныг уадзгӕйӕ ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоныл дзурын. Ирыстон у иу ӕмӕ йӕ истори дӕр хъуамӕ уа иу. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ раст нӕу иу адӕмы истори чиныджы дӕр дих кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуыр кӕнынц Бзарты Блиты чиныгӕй, кӕцыйы Ирыстоны истори фыст у ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фарстыл хъӕуы бауынаффӕ кӕнын цӕгатирыстойнаг историктимӕ. Рауадзын хъӕуы Ирыстоны истори иу чиныгӕй, ӕмӕ ма йӕ Ирыстон дыууӕ хайыл дих куы ӕрцыд, уый фӕстӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар хӕйтты историйӕ баххӕст кӕнын. Если они с Блиевым сделали историю Осетии, а мы отдельно делаем историю Южной Осетии, это как-то не увязывается, никак не увязывается. И я думаю, что если мы один народ, то история наша одна. Понятно, что в какой-то момент нас разделили. Дети должны, изучая историю, не разделять сами учебники, а разделять внутри этого учебника, значит, развитие вот этих двух Осетий. Внутри этого учебника. Если мы выпустим отдельно историю Северной Осетии, там, историю Южной Осетии, тогда это как-то вот какое-то действительно разделение идет. А когда мы в одном учебнике истории Осетии рассматриваем пути двух частей, тогда это В любом случае, уже учебник сам по себе объединяющий фактор. Мы просто показываем вот наша Осетия, как развивалась потом. Президенты хъуыдыйы фарс балӕууыд историк Джиоты Мурат дӕр. Я считаю, что это очень хорошая книга, и где Осетия преподносится как единое целое. Независимо от того, кто как сегодня думает, до конца XIX века эта книга. Поэтому мое мнение таково: в свете в нашей политики на интеграцию Осетии, на представление Осетии как единое целое, дело вот сейчас вот в наших условиях политических отдельно учебник Южной Осетии, я считаю, политически нецелесообразным. Поэтому мое мнение таково: вот все-таки вот эту книгу оставить, как она есть, хорошая, но в дополнение к ней, все-таки здесь юго-осетинский материал не только, вот эти материалы, которые у нас есть, может быть, чуть расширить, отдельными пособиями издать. Что касается 20 века, в Северной Осетии Южный. Там Кучеева учебник, называется «История Осетии», но там Южной Осетии практически нет. Вот историю Южной Осетии 20 века и начала 21 мы бы могли сделать отдельно. Потому что все-таки 20 век, Ну, к большому сожалению, уже ахицӕн. Думаю, что можно было бы 20 век отдельно делать. И потом уже республиканский период, то есть 90-х, начало 90-х, да, вот где-то вот и общие тенденции к воссоединению, и это, вот, что это вот там отразить. Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй ӕрвыст ӕрцӕуа фыстӕг ӕмӕ куырдиат бадӕттой цӕгатирыстойнаг коллегӕтӕм. Ис сӕрмагонд иумиаг къамис, кӕцы кусы ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕныныл. Хорз уаид, ацы къамис куы бакусид историйы фарстытыл дӕр. Наверное, надо направить письмо как раз от вашего имени Таймураз Руслановичу, что по этому конкретному вопросу, По истории. По истории. И вы бы собрались, историки и нашей северной части Осетии, и южной части Осетии, и уже бы вы, может быть, к какому-то общему мнению пришли, как она, эта история будет изучаться до 20-х годов, когда Осетию разделили, как она будет изучаться, когда они были разделены, но в составе общей нашей Родины Советского Союза, да? И уже после 89 года, 91 года развала Советского Союза и по сегодняшний день. Вот это вот разделение, как оно пойдет, как оно будет изучаться параллельно, как Южная Осетия шла, и как Северная Осетия шла, и так далее, и так далее. Вот это очень важный момент, я думаю. Чиныг рауадзыны хъуыддаг ӕгӕр ныддаргъ ис, фӕлӕ президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕлтау ноджыдӕр историктӕ бакусӕд, цӕмӕй йын уа хуыздӕр хатдзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны историйы чиныг хъуамӕ фӕуыдаид 2010 азы хӕстон цаутыл, фӕлӕ уӕдӕй рацыд 10 азы. Ацы рӕстӕджы рцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. Президенты ӕмӕ къамисы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы ӕмгъуыд дӕр бахӕссын хъӕуы чиныгмӕ, куыд хицӕн хай, афтӕ. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Гуырдзиаг-ирон хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фонд ӕмгуыстад кӕндзӕн политикон парти «Иугонд Ирыстон-имӕ. Бадзырды фӕлгӕтты социалон ӕххуыс цӕудзӕн, хӕсты рӕстӕджы чи фӕцӕф ӕмӕ уый аххосӕй чи тыхсы, уыдонӕн. Политикон парти «Иугонд Ирыстоны» сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы цӕфты фонды хистӕр Плиты Мадина бафыстой бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Поздравляю друг друга. Плиты Мадина бузныджы ныхӕстӕ загъта партийы уӕнгтӕн сӕ хъусдарды тыххӕй. Ацы бадзырды фӕлгӕтты цӕфтӕн парти «Иугонд Ирыстоны» рдыгӕй цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Ацы хабарыл стыр ӕхсызгонӕй сымбӕлдысты фонды уӕнгтӕ дӕр. Решением правления фонда было единогласно одобрено вопрос о сотрудничестве с Республиканской политической партией «Единая Осетия», о совместном проведении участия в мероприятиях, а также решении программных задач в интересах инвалидов, пожертвовавших своим здоровьем. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, йе нӕниздзинад хӕсты рӕстӕджы чи фесӕфта, йӕ цардыл чи нӕ ауӕрста, уыцы адӕмы хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕм кӕддӕриддӕр ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын. Нам, как политической партии, конечно же, расставлены цели, приоритеты в этом плане тоже. И уже продвижения идут, снимаются фильмы о героях наших. Мы хотим сейчас еще программу провести, и вот именно 89-92 год, вот это было самое, самые ожесточенные, что были вот без оружия, без всяких этих противостояний с такой армадой грузинской. Вот кто тогда выстоял, их надо всех осветить. Многие на сегодняшний день, конечно же, немножко забыты. Фембӕлды кӕрон политикон парти Иугонд Ирыстон-ы сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан загъта, ӕххуысӕй этаптӕй сӕ иу кӕй уыдзӕн цӕфты хос кӕнынмӕ ӕрвитын, афтӕ ма сын уыдзӕн социалон ӕххуыс дӕр. Козаты Дзерассӕ, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд абон. Радон хатт стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ азылдысты базарадон объекттыл. Уыдон та рабӕрӕг кодтой фӕткхалӕн цаутӕ. Фыццаджыдӕр, хъӕндзинӕдтӕ бӕрӕг цы фадгуытӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитет рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕны базарадон объектты барӕнтӕ. Сӕрмагонд барӕнтӕ хъуамӕ хаст уой паддзахадон реестрмӕ ӕмӕ ӕвдисой раст. Уымӕй дарддӕр ма комитеты кусджытӕ сбӕрӕг кӕнынц ӕртаджы гъӕд, кӕцы уӕй кӕнынц нӕ республикӕйы территорийыл. Басгӕрстытӕ уадзы стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитет. Сгӕрст цӕуынц стандарттӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормӕтӕ юридикон гоймӕгтӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уыдӕттӕ. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ законы фӕлгӕтты бӕрӕг кодтой фӕлхасгӕнджыты барӕнтӕ, ӕлхӕнгӕ продукцийы ӕдасдзинады продукцийы сертификаттӕ ӕмӕ цӕмӕй барӕнтӕ уой паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ. Кӕд ӕмӕ комитеты кусджытӕ хӕлцадон объектты хъӕндзинӕдтӕ не ссардтой, уӕд ӕртаг уӕй кӕныны хъуыддаджы рабӕрӕг фӕткхалыны цаутӕ. Проводится вот контроль качества бензина на соответствие требованиям технических регламентов, октановому числу и моторному, и температуру. А и также в торговых объектах за состоянием применением средств измерения, то есть весоизмерительными приборами. Сегодня уже были случаи нарушения каких? В селе Хце вот, при проверке бензина марки Ай-92 прибор не показал, не соответствует. Предписано предпринимателю или индивидуальному предпринимателю изъять из оборота бензин или представить паспорт качества на бензин. Комитеты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕгъгъӕд продукци уӕй кӕныны бар нал уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма 10 боны ӕмгъуыдмӕ амалиуӕггӕнӕг хъуамӕ ӕрбацӕуа комитетмӕ. Дзауы скъоламӕ хӕстӕг уӕй цӕуы ӕртаг. Скъолайы кӕрт алы хатт дӕр йемыдзаг у сывӕллӕттӕй ӕмӕ сын хӕссы тӕссагдзинад. Уӕрӕсейаг иртасджытӕ рабӕрӕг кодтой, ӕртаг цы ран уӕй кӕнынц, уымӕ хӕстӕг уӕлдӕф дӕр хъӕстӕ кӕй у, уый. Уый фылдӕр кӕны онкологийы низтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕртаг уӕй кӕныны бынӕтты хынцыд не рцыдысты зынгсивӕрзты ныхмӕ мадзӕлтты исыны уавӕртӕ. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ объекты ныууагътой, цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыцы фарстытӕ, кӕцытӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕст ӕрцӕуой. Гӕззаты Елена, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хъӕуы хӕдзарады сӕ тӕмӕны сты уалдзыгон куыстытӕ. Картоф ныссадзынмӕ хъавынц Дзауы районы цалдӕр хъӕуы. Районы ма куыст цӕуы цӕрӕнуатон-коммуналон хаххыл. Ӕппӕт уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Дзауы районы райдыдтой уалдзыгон хуымгӕнӕн куыстытӕ. Картоф тауынӕн зӕххытӕ кӕнынц Църуйы, Ирманы ӕмӕ Едысы хъӕуты. Дзауы районы администрацийы ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады управленийы хъӕппӕрисӕй Църуйы хъӕуы хуымгонд ӕрцыд 3 гектары картофы бынат. Администрацийы сӕргълӕг Магкоты Уырызмӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй фӕззӕджы зӕххытӕ ӕрцыдысты хуымгонд ӕмӕ сӕ ныр цӕттӕ кӕнынц ногӕй, цӕмӕй дзы хъӕздыг тыллӕг райсой. Хицауад дӕр нын ахӕм хӕс ӕрӕвӕрдта нӕ разы, цӕмӕй картофы куыст районы райдайа алы рӕтты гӕнӕн уӕвгӕ кӕм хъуамӕ зайа ӕмӕ кӕм хъуамӕ сисӕм картофы тыллӕг, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма нӕ районы дӕр, ма нӕ областы дӕр, нӕ республикӕйы дӕр, цӕмӕй картофӕй ӕххӕст кӕнӕм мӕнӕн, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕ сӕгӕлон картоф ма ласӕм ардӕм, уый тыххӕй мах ахъуыды кодтам ӕмӕ джейс усы фадат, уый тыххӕй мӕнӕ ми зӕххытӕ картоф кӕм сажын хъӕуы, уыдон нын бӕрӕг сты, куыст сыл ис бирӕ, уый тыххӕй мӕ ныр 10 ӕмӕ 20 азы мидӕг уыцы зӕххытӕ куыстгонд никуы уыдысты, фӕлӕ цӕхӕрын сындӕггай-сындӕггай хъуамӕ райдайӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бантысти. Уыимӕ ма районы скъола-интернаты фӕстӕ цы зӕххы фадыг ис, уый дӕр хуымгонд цӕуы, уым дӕр байтаудзысты картоф. Скъолайы директор Галуанты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы зӕхх у улӕфт ӕмӕ хъӕздыг. Ez fändidik se ofta man улӕфт зӕххмӕ дзы картоф байта ӕмӕ сывӕллӕттӕн пайда уа. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕмбырд кодта кусджыты, зыгыхай кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой сыгъдӕг кӕнынмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, афтӕ кусыны рдӕм кӕй аздӕхтам нӕ не ргом, уый. Цӕрджытӕн ацы хъуыддаг у ӕхсызгон ӕмӕ бузныг сты районы хицауадӕй. Яковлевич, йӕ сӕрӕнбон бирӕ змӕлы хъӕуы хурдӕй фӕнды хъӕуы сыдӕртӕ сорозо, мӕнӕ нӕ ӕгуыст сты мӕ сӕ ирын дӕр кусын кӕны. Къордух байтаудзысты, сыдӕр байтаудзысты. Афтӕ ма кусынц Църуйы хъӕумӕ нуазыны дон рауадзыныл дӕр. Бирӕ рӕстӕг хъӕуы нуазыны дон нӕ уыд. Ныр проблемӕ иуварс цӕуы. Дон кӕцӕй рауадздзысты, уыцы бынат дӕр бӕрӕггонд ӕрцыд, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы дон рацӕудзӕн хъӕумӕ. Ахӕм уыди пъланы фӕззӕджы уже ноябры ӕмӕ райдыдтам дон аразын. Сбарстам ӕмӕ у 5 километры бӕрц. Ола джеры жорау чидӕр зоны, йӕ хорзӕхуат, ӕмӕ иннӕрдыгӕй фарс си чъылдымырдыгӕй уым и содӕттӕ. Мӕ цӕ низ ссыдтӕн ӕмӕ цӕ сбарстам, федтам сӕ исджы дон хъӕуккӕ хъӕуы лӕгты мӕ хистӕр адӕмы ныхасмӕ гӕсгӕ зӕгъын афтӕ сыма сӕрд дӕр афтӕ вӕййы мӕ зымӕг дӕр ме равзӕрстам, уымӕй хуыздӕр фадатджы Цъырумӕ дон рауазӕн никуы сӕй. Ӕмӕ йӕ фӕззӕджы райдыдтам кусын ӕмӕ джы километрмӕ 800 метр ныппӕрстам уже пятьдесятка шланг уый хъӕуы тӕккӕ астӕуты. Ӕмӕ стӕй мит ныууарыди мӕнӕн боныгъӕд нал радта кусыны бар. Мӕ раргъӕвтам мӕнӕ хӕрынмӕ. Хӕрын та нӕуӕгӕй уже сбӕззыди кусынмӕ. Мӕ джы райдыдтам куыстытӕ 2 боны размӕ. Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ поселочы ӕмӕ хӕстӕг хъӕуты уынгтыл ивынц рухсытӕ. Бирӕ уынгты рухс нӕ дзӕвгар рӕстӕг, иннӕтӕ та басыгъдысты. Ныр уыцы фарст дӕр иуварс цӕуы. Стыр бузныг Маккойы Уырызмӕг Яковлевичӕн, гайтма архайы адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Мӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Йӕ кусджытӕн дӕр бузныг, мӕхицӕн дӕр бузныг. Йе рхъуыды уӕлахиз. Куыстытӕ цӕудзысты дарддӕр, цӕмӕй алы уынджы дӕр рухс уа. Рухс та у ӕхцондзинад ӕмӕ фарнхӕссӕг. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». Космонавтикӕйы бонтӕ уӕрӕхӕй банысан кодтой Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы. Ахуырадон уагдон хӕссы фыццаг космонавт Юрий Гагарины ном. Къуыри дӕргъы уагъд цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдон фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Ӕрвылаз дӕр горӕт Цхинвалы 12-ӕм скъолайы, кӕцы хӕссы зындгонд космонавт Юрий Гагарины ном, уӕрӕхӕй банысан кӕнынц космонавтикӕ ӕмӕ авиацийы ӕппӕтдунейон бон. Ацы скъолайы фыццаг классӕй 11-ӕм къласы онг сывӕллӕттӕ зонынц ӕппӕт дӕр космосмӕ фыццаг атахты тыххӕй. Наша школа носит имя Юрия Алексеевича Гагарина. И мы очень горды, что наша школа несет его имя. Мы хотим быть первыми, как он полетел первым в космос. Къуырийы дӕргъы скъолайы уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ космонавтикӕйы боны цытӕн. Сывӕллӕттӕ бафснайдтой скъолайы алфӕмбла, ныссагътой дидинтӕ, сорганизаци кодтой равдыст, ахуыргӕнджытӕ та ауагътой тематикон уроктӕ. Завтра мы пригласили благоустройство, которые сделают нам именно подстригут деревья, потом мы хотим вывесить скворечники, которые сами дети изготовили. Абон та райдиан къласты ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райстой асфальтыл ныв кӕныны конкурсы. Сӕ куыстыты равдыстой космосы темӕ. Ӕгӕрон фантазийы руаджы сывӕллӕттӕн сӕ нывтӕ рауадысты цымыдисон. Я рисую космос. Мне очень нравятся звезды, планеты, Земля, ракеты, космос. Конкурсы хайад райстой 30 сывӕллонӕй фылдӕр, алчидӕр сӕ лӕмбынӕг архайдта, цӕмӕй йӕ куыст рауайа хорз ӕмӕ уӕлахиз ӕрхӕсса йӕ къласӕн. Нывкӕныны конкурсы хайад райстон ӕз дӕр. Ӕххуыс мын кодтой 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ нӕ ныфс ис, жюри нын стыр аргъ кӕй скӕндзысты нӕ куыстӕн. Конкурсы кӕрон жюрийы уӕнгтӕ ӕркастысты алкӕцы нывмӕ дӕр ӕмӕ равзӕрстой фӕуӕлахизуӕвджыты. Сывӕллӕттӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Ребята основательно подготовились к конкурсам, особенно к конкурсу «Рисунок на асфальте». Они выбрали оригинальные цветовые решения. Также у них очень-очень оригинальные идеи. В этом году у них уже уровень высокий. Космосмӕ адӕймаджы фыццаг атахт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн баст у Гасситы Ахмӕты номимӕ. Уӕд Гагарин космосӕй куы рыздӕхт, уӕд кӕм ӕрбадт, уым сыл фыццаг чи сӕмбӕлд, уыдонӕй сӕ иу. Ӕмӕ Гасситы Ахмӕтӕн фыццаг космонавт фехъусын кодта, ӕнтыстджынӕй кӕй ацыд йӕ атахт. Фӕстаг рӕстӕджы ма интернет-хызӕгты арӕх фенӕн ис ахӕм информаци дӕр, зӕгъгӕ, 2011-ӕм азы космосмӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц ирон лӕппу Ханайты Амираны. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд цыд ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы богалты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты Хуссар Ирыстонаг богалтӕ ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой Къелиты Александр ӕмӕ Бестауты Андрей. Ныр уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Къелиты Александры тренертӕ сты Тедеты Мурат, Бестауты Мурат ӕмӕ Лалыты Вадим. Бестауты Андрейы тренертӕ у Коцты Тамерлан. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 17 градусы ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст. Бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.